C'est un pont lumineux qui unit le rêve de la chrysalide au sens langoureux de chaque fleur ouvrant la saison des papillons. Ainsi, la chenille a vu la lumière, à côté de l'homme portant le jour avec un signe du cœur, du feuillage et de toute l'essence de l'amour. L'amour habillera l'arbre des suffisantes justesses. L'arbre nourrira son fruit justicier de la sueur de l'homme. Alors, chaque fruit mûri sur cette terre de sève bénite naîtra d'aube pour baiser la délicate main des petites filles. Une ville d'encre est née de la mer, du frissonnement de la mer avec les hommes. Toujours en veilleuse, la vie des gens, comme un crayon exquis de toute ta magie, dessine le stratagème pour chaque chose semée. Chaque lave coutumière deviendra manifeste, là où écloreront les pépites du dessin agriculteur du soleil. Maîtresse sans outre mesure, tout le ventre de la terre se pliera, sous la pression amovible de chaque pouce, élevé par l'offrande de tes lèvres de chance. Le chant transpirant de chaque plante anime la face joyeuse du soleil. La turgescence de chaque plaine ranime des baisers moulants au centre de la vie. Les enfants à l'aube du jour béni hissent des plantules d'allégresse et des paysages sans défaut divisibles. Comme un corps inhabité et commun à tous les désirs, je voudrais mirer mon visage de sable dans l'essence des coquillages secouristes d'azur et y jeter l'encre de mes dieux d'écriture. Alors, ma voix dispersant l'élan saillie des vagues et des infirmes limites de la peur mouillée, je tisserai des gousses de pluie ruinées par l'approche des pêcheurs. Mais quelle vérité intimée à cet amas de chansons immortelles, à ces chants-paroles fulgurantes et impassibles des poètes, à ces labeurs d'azur, ces beautés tues et téméraires, de près des paradis des insoutenables. Quel nom donner à ces prés éternels qui rendent justice au mystère de la force rustique de l'homme? Qu'est-ce que ce lieu bleu où arbres et enfants sont des troupeaux, de colombes vertes allant vers la mer incolore, comme à un premier rendez-vous d'amour? Quel nom donner à ce nœud de terre, d'où les étoiles, tel un arôme de bienveillance, accostent fermement des magnifiques brèches d'eau sur de blancs cailloux? Quel est donc ce lieu de paix enivrante, où brillent des visages heureux comme un cœur d'enfant? Quelle divinité a baissé son jupon d'émeraude dans cette contrée vermeille, d'où les rivières d'argent et de vastes songes abritent des peuples de pipirites, voyageant silencieux comme une âme en peine, sans froisser la pure clarté du jour et le sourire verdoyant que la rivière tend au soleil.